Masih di Habar Prima, calon legislatif DPRD Banjarmasin dari pemilihan Banjarmasin Barat kembali melakukan sosialisasi di kawasan Jalan PM Nor atau Pelambuan Gang Saleh 1. Kegiatan sosialisasi nang menggunakan alat peraga pencoblosan nang ini dihadiri puluhan warga nang tergabung dari beberapa buah RT. Harusnya ibu ke sana mau belanja. Calon legislatif DPRD Banjarmasin dari pemilihan Banjarmasin Barat, Saut Nathan Samosir, kembali melakukan sosialisasi di kawasan Jalan PM Nor atau Pelambuan Gang Saleh 1. Sosialisasi nang menggunakan alat peraga pencoblosan ini dihadiri puluhan warga nang tergabung dari beberapa buah RT. Dalam kesempatan ini, Saut Nathan Samosir berjanji bila terpilih nanti akan mengajak warga bersama-sama menciptakan usaha kreatif untuk menunjang ekonomi wan kehidupan nang mapan. Selain mengajak untuk memilihnya pada pemilu 2019 nanti, Saut Nathan Samosir mensosialisasikan pasangan calon presiden wan wakil presiden nomor urut 1. Karena calon presiden ini sudah terbukti dengan program nang mensejahterakan warga nang kaya Kartu Indonesia Pintar wan Kartu Indonesia Sehat wan program lainnya. Untuk tahun 2018 dari tim restorasi gambut. Nah, mudah-mudahan nanti kalau saya terpilih akan saya kembangkan bagaimana masyarakat, terutama ibu-ibu, untuk berkreatif melakukan kegiatan industri-industri rumahan. Itu sebagai tambahan. Sementara itu, Rahman, salah seorang warga, mengaku siap mendukung wan memilih Saut Nathan Samosir asal wayah terpilih nanti ingat wan warga. Selain itu, memperhatikan warga nang menyelenggarakan hajatan, lantaran kehidupan sebagian warga nang tinggal di tanahnya milik pemerintah ini masih hidup kada berkecukupan. RT 28 atas nama ulun Rahman, ini warga urang Banjarmasin jua. Untuk Bapak, kami siap mendukung Bapak dari Partai PDI, Doktorandus Saut Nathan Samosir. Nah, kami siap haja ya kada. Nah, mudah-mudahan sidin amun duduk ini mudah-mudahan ingat kita nah. Nah, mudahan ingat lawan kami nih nang mendukung pian nih. Nah, supaya membawa pian duduk di DPR ya kada. Calon legislatif DPRD Banjarmasin Saut Nathan Samosir wayah takoni Prima TV menyatakan siap memenuhi permintaan warga wan selalu berada di tengah warga dalam keadaan apapun. Bahkan Saut Nathan Samosir meminta warga untuk menemuinya bila ada permasalahan wan mengundangnya bila ada acara hajatan apapun. Menurut Saut Nathan Samosir, ini bukan janji sebagai caleg tapi sebagai warga nang bermukim di kawasan Banjarmasin Barat. Ada tiga poin yang kita sampaikan. Pertama, masalah pembangunan infrastruktur yang sampai saat ini belum ada respon dari pemerintah. Yang kedua, masalah penegakan perda yang berpihak kepada masyarakat. Yang ketiga, dengan mengembangkan ekonomi kreatif masyarakat, supaya ada kegiatan daripada masyarakat setempat, baik itu di dunia. Karena memang selama ini apa yang sudah kita lakukan seperti di kabupaten lain, ada pelatihan pembuatan purun, ada pelatihan pembuatan minuman-minuman dari buah-buahan yang dihasilkan oleh masyarakat desa. Nah, itu yang akan kita coba nanti kembangkan di wilayah Pelambuan. Kira-kira apa yang cocok dengan masyarakat yang ada di sini, dengan bahan baku hasil gambut Kalimantan Selatan. Sementara itu, puluhan warga Kelurahan Pelambuan nang datang mulai dari RT 21 hingga 28 ini, selain mendapatkan sosialisasi tata cara pencoblosan, jua mendapatkan baju wan kalender bergambarkan Saut Nathan Samosir dari PDI Perjuangan.